Supreme Court, High Court, hekser ser senior advocate atum aphan damsi dak isi a-seminar biji 16 arni, lapen 17 arni ke ladak pun ke mate dak ke rat amei kedo, laso rat amei kedo dak ke itum bor-iji President of India kalite, Prime Minister kalite, Finance Minister. Acha, sorry, isi question. Pini ke 74 angdeng lo. Lasi ha 1952 pen 74 angdeng an itum Karbi Anglong kethenei achievement pilo. La achievement kethenei abang ke ilitum je Karbi atum ke halaso ke isi abang ke methang elam kedo official language long-e. Seta kethenei abang ke itum ke Karbi mo mo ta official language ke itum ke lake Karbi alam pen itum ke official language. Nangli DC office le dam tame, nangli methang alam pen chetok longlo, application ta tok longlo, accept vek nang, nohok long tame lo nang. Ko Dispur le dam ta nangli Arleng alam pen le toklang ta halatum nang accept po, bang translate thupo po. Nangli arjupo. Laino kethenei ke itum ke district longlo he. District longlo pen ta songbong pu mati nangli. Akaprek kaprek a-power ke longlo, development pen lahai ke dolo. Seta kethenei ke ilitum Karbi atum mo mo ta elam ke ingbo detji mati. Laso elam ke ingbo bedetji aphan ke ilitum ke je state government aphan neli choningri pen chingki chethan pen je official language abang ke non ke emethang alam pensi, epi alam emethang chinghon chenam pu atum pensi. Non nang official file along tok longlo, application along tok longlo, nohok tok longlo. Chokpo bo. Kachingrum arni. Ilitum ke aphrang ke adui ahoi abi. Nani Sibsagar si kedo, mane ke Golaghat si kedo, nani ke Nagaon si do, nani ke Morigaon si do. Seta ilitum aphan je district nangkepi pen, district nangkepi pen kachingrum cheng arni ke Karbi atum ahavar ke dak, Karbi atum alongle ke dak pu laso abang ke ningkan 1951 pini arni, laso arni si pini abang ke ilitum nangkepi. Lasi Karbi atum kachingrum arni si ilitum pu nangji labang. Itum district ke longlo. Itum district longlo lapen ke ilitum halaso district ke hotel me Bongali atum ta delegation nangdo. District pi nangji pu Bordoloi Commission kevang, pi nang Bordoloi, pi nang Pulong kevang. Lapen ke Tiwa atum ta nangdo, Rengma Naga atum ta nangdo, Assamese atum ta nangdo. Je Karbi Anglong aphan ke isi district pi nangji. Hala aphrang ke Mikir Hills Tract, mama la itum kedo atum aphan ke laso adim si angthek si British 1884 pensi nangkehok pon. Ne Karbi atum nanama kedo. Ko abang ke British atum. Lasi ilitum abang ke 1951, dak ke 17 November ke ilitum ke non ove ke ilitum chini vek nangji. Lake ilitum Karbi atum emethang adim aklong kachelong arni lo lapen Karbi akhei atum kachingrum arni lo hala. Hala ina. Nana pen kedo pen isi ko, isi vet alongle lo lapen ke isi ahavar lo dak ini. Laso kachingrum arni abang ke lake 17 November 1951. Lapen moning abang ke 75 years kepleng. Ningkan 75 kepleng. Moning abang ke nini biji lapen ke dak akaprek kaprek university along Vice Chancellor pen chenglok, scholars pen chenglok.